بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Atmaten tiyessetmatin, ṣaḥa lefḍur-nwen, ad yeqbel Ṛebbi ṣṣiyam-nwen akked lqiyam-nwen, بمزيد من الأجر والمغفرة. Sidi Ccix-nneɣ Arezqi Ḥaǧ Saɛid, ara ɣ-ixedmen aṭas ass-nni n lmerḥba yes-k. بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى صحبه ومن والاه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا. سهل أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ad itqebbel Ṛebbi ṣṣiyam-nneɣ, ad itqebbel Ṛebbi lqiyam-nneɣ. Ay Ṛebbi d ubrid n lewqam, ay Ṛebbi d ubrid n ddin, ay Ṛebbi d ubrid n leṣlaḥ. Ad ikkes Ṛebbi lɣir deg wulawen. إنما الأعمال بالخواتيم. Ay aseɛdi win imi s-yextem Ṛebbi lɛalamin s wayen ilaqen, s wayen inefɛen. Axaṭer Sidi Ṛebbi subḥanahu, ay atmaten, ma iḥemmel-ik, ad k-yextem tudert-ik s ṭṭaɛa. U ma iḥemmel-ik, ad k-itebbet ɣef لا إله إلا الله محمد رسول الله. D nniɛma tameqqrant lḥadit-agi, من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Nessen-it akk. Mi wellah ar d nniɛma tameqqrant. Nniɛma, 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 annu lɛebd ad idawem ɣef لا إله إلا الله, ad tkecmeḍ ar lǧennet. F annect-agi lɛebd, ay atmaten, ur ilaq ara ad yeɣfel annu ad yettader Ṛebbi subḥanahu, wa ad yedɛu Ṛebbi subḥanahu. أفضل البشر رسول الله صلى الله عليه وسلم. وما أدراك ما رسول الله. Yernu yeqqar: يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. Wellah ma d ayen isehlen, ay atmaten, amar ad neddu ɣer Sidi Ṛebbi subḥanahu. الرسول نزل عليه الوحي، مفضل أولي العزم من الرسل، خاتم الأنبياء، مفتاح الجنة. Yernu ideɛɛu Sidi Ṛebbi subḥanahu, ur yetkebbir ara ɣef Sidi Ṛebbi subḥanahu. Yeqqar: يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك وعلى حسن عبادتك. Acu ara d-nini nekkni, ay atmaten? Yewwi-d ass-agi Ccix Saɛid yiwen n dders ɣef yiwet n lɛibada i iḥemmel Sidi Ṛebbi subḥanahu. Ṛebbi lɛalamin iḥemmel akk lɛibadat, ay atmaten. Walakin Ṛebbi lɛalamin iḥemmel yiwen n leḥmala, lɛibada, dduɛa, d leɛǧeb. Amer ur t-iḥemmel ara, ur d-iqqar ara: وقال ربكم. Teẓriḍ, ay atmaten, amer ad neḥbes dagi kan, c'est un honneur, ccerf. Yenna-d Ṛebbi-twen. Twalaḍ yiwen ad k-yini baba-k, d acu ad k-yini baba-k ad d-uqseɣ, yemma-k ad d-uqseɣ, imawlan. Ma yuder-ak-id yiwen imawlan, ad tferḥeḍ. Surtout ma mmuten, ad k-id-ismekti yis-sen. Acḥal d umɣar tura dagi tbal yis-sen, ad s-id-adreḍ baba-s ad yettru. Ad s-id-adreḍ yemma-s ad yettru. وما بالك Ṛebbi lɛalamin yudder-d isem-is ar ɣur-k, yenseb-ik ar ɣur-s. Ɛebbaẓ, ma teɣrem Lqur'an, ad tfehmem Lqur'an Lkarim. Wellah, ay atmaten, ur telli tiẓeṭ iɣelben awal n Sidi Ṛebbi subḥanahu. Jamais, au grand jamais. Jamais. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. اللهم اجعلنا من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Ad ɣ-ijɛel Ṛebbi deg wid yettadren Sidi Ṛebbi subḥanahu. وقال ربكم. Kan kemmleɣ kan i lmewḍuɛ n Ccix Saɛid ass-agi, wellah ma d win i nwiɣ ad xedmeɣ, iɛǧeb-iyi, xaṭer icudd-aɣ, icudd-aɣ ɣer Sidi Ṛebbi subḥanahu. Yewwi-d dduɛa-nni, ɛla kulli ḥal, dduɛa ɛaḍim, اللهم أصلح لي ديني إلى آخر الحديث. Walakin ass-agi ad sfehmeɣ d acu, mačči kan i sfehmen lɛulama, nekni mačči d lɛulama, aytmaten. Nekni am nekki am kunwi. Nekni nettawi-d ayen i d-nnan lɛulama. Nessawaḍ ayen i d-nnan lɛulama. وقال ربكم. Ilaɛni Ṛebbi ur yi-d-nnan, aytmaten. Imaginez amer ad nsel i ṣṣut n Sidi Ṛebbi subḥanahu di dqiqa-agi. Imaginez. Tesɛiḍ droit imaginer. Amer ad tesleḍ i ṣṣut n Ṛebbi, tura akka ṣṣut-is ad d-yeffeɣ. Amek ara txedmeḍ? Amek-it? Twalam Sidna Musa asmi yesla i ṣṣut n Sidi Ṛebbi subḥanahu. وكلم الله موسى تكليما. Ihder-as i Sidi Ṛebbi subḥanahu. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى. Ruḥ a Sidi Ṛebbi, s ṣṣut n Sidi Ṛebbi subḥanahu i yehder Ṛebbi Musa ɛalayhi ssalam. Nekni dagi, aytmaten, i Lqur'an Lkarim iqqar-aɣ-id Ṛebbi, amzun nesmeḥsis-as. وقال، قال, yenna-d. Yenna-aɣ-id i nekni, i lmumnin. Acu nettraǧu ad nerr leǧwab? Acu nettraǧu ad nefk tameẓẓuɣt, ay atmaten ɛzizen? A tisetmatin ɛzizen, i yella smeḥsisent-aɣ-id. وقال ربكم, yenna-yawen-id Ṛebbi, ادعوني أستجب لكم. Dɛut-iyi, ad awen-id-rreɣ leǧwab. Ṛebbi yesɛa kullec, ay atmaten. Ḥader ad s-qqareḍ Ṛebbi d lfaqir. Mačči am wudayen i s-yennan: إن الله فقير ونحن أغنياء. D udayen kan i s-yennan Ṛebbi d lfaqir. Nekni neẓra belli Ṛebbi d lɣani. Fac-agi i d-yenna: dɛut-iyi-d a lɛibad, dɛut-iyi-d, a wi yuḥwaǧen, dɛut-iyi-d. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. C'est une garantie. Ad tfehmem akken i ttfehmen lɛulama, qu'est-ce que ça veut dire une garantie, Sidi Ṛebbi? Ḍaman. Yeḍmen Ṛebbi belli ad k-id-yestaǧeb, a gma ɛzizen. Jamais Ṛebbi yeḥqer lmumen. Jamais Ṛebbi yettɣullu lmumen. Jamais. Au grand jamais. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Dɛut-iyi, ad awen-id-rreɣ leǧwab. Anwa ur yuḥwaǧen ara Ṛebbi deg-neɣ, ay atmaten? Anwa ur yuḥwaǧen ara Ṛebbi deg-neɣ? Win ihelken yuḥwaǧ Ṛebbi. Win ittwalasen yuḥwaǧ Ṛebbi. Win yesɛan tarwa yuḥwaǧ Ṛebbi, ad s-idɛu s ttrebga. Win yesɛan imawlan yuḥwaǧ Ṛebbi, ad s-idɛu imawlan-is. Win yellan d lɣani yuḥwaǧ Ṛebbi. Win yesɛan azekka aggur yuḥwaǧ Ṛebbi. Win yesɛan ccreɛ s lḥeǧ yuḥwaǧ Ṛebbi. Neḥwaǧ akk Ṛebbi subḥanahu. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. Akken mi nella d lfuqara, ay atmaten. Tella, yella dduɛa n lɛibada, yella dduɛa n lmes'ala. Qu'est-ce que ça veut dire? Tella dduɛa n lɛibada, tella dduɛa n lmes'ala. Dduɛa n lɛibada, ay atmaten, d ayen i ixeddem bnadem gar-as d Sidi Ṛebbi subḥanahu. Taẓallit, dduɛa. Am ara nẓer tura dagi, اهدنا الصراط المستقيم, ṣiraṭ, ad tedɛuḍ Ṛebbi subḥanahu. Zzakat, dduɛa. Ṣṣiyam, dduɛa. Lḥeǧǧ, dduɛa. Ṭaɛa lwaldin, dduɛa. Ṣilat ṛṛaḥim, dduɛa. Ayen. Tigi nxeddem-itent akk, ay atmaten ɛzizen, bac akken ad irḍu Ṛebbi fell-aneɣ. Nxeddem akk lɛibadat-agi bac ad nalu ṛṛiḍa تاع Sidi Ṛebbi subḥanahu. Win yewwin ṛṛiḍa n Sidi Ṛebbi, ay sseɛd-ines. وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. وما لأحد, sur terre, akk lɛibad, من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. Ad irḍu Ṛebbi fell-aneɣ, ncallah, aytmaten. Dduɛa n lɛibada, nenna-tt-id. Tella dduɛa n lmes'ala. Qu'est-ce que ça veut dire? Ur ttwessiɛeɣ ara lmuḍuɛ, xaṭer yewseɛ mliḥ. Mais on doit abréger bac kan ad nefhem d acu dduɛa n lmes'ala. Dduɛa n lmes'ala d ayen i nuḥwaǧ. Selon les besoins-inek, a gma ɛzizen. Dduɛa, ad terfdeḍ ifassen-ik neɣ i tẓallit, ɣef acu tuḥwaǧeḍ. Yebɣa ad ɣ-d-yini Ṛebbi lɛalamin, ayen tebɣum tuḥwaǧem-t, iniwt-iyi-d, demandiwt-iyi-d. Ad truḥeḍ ɣer yiwen yesɛa idrimen, ad s-demandiḍ kan idrimen, ur tezmireḍ ara ad s-demandiḍ agrud. Ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ lɛebd efk-iyi-d agrud. Mais Ṛebbi, tzemreḍ ad s-tiniḍ efk-iyi-d agrud. À l'occasion, Ccix Lmulud-nni, atan ulac-it, i yurin akken zgelli lmenber. Yeṭleb-iken-id ad testedɛum, ad t-id-yerẓeq Ṛebbi s ssaɛa, ncallah. Akked netta akked lmumnin, ad iɣit Ṛebbi kra n win yettḥar ur ttwaḥermen i tarwa, aytmaten. Amin a Ṛebb lɛalamin. Lmeɛna, bac ur tettcuḥḥum ara, aytmaten, ur ttcuḥḥut ara, ulac cceḥ. Ulac cceḥ a Sidi Ṛebbi subḥanahu. Ṛebbi subḥanahu mačči d lfaqir. لله ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما. Ẓer acu lmeɛna? Ula d kečči d ayla Ṛebbi. Yerbeḥ a Sidi. Beɛd ladan ad nkemmel, ncallah. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى صحبه ومن والاه. Nniɣ-d ay atmaten, Ṛebbi d lɣani. Ẓram Ṛebbi d acu i ixeddem? Yiwen wawal kan, كن فيكون. الذي إذا أراد شيئا فإنما يقول له كن فيكون. Ulac ayen yeffren ɣur Ṛebbi, ulac ayen ẓẓayen, ayen fessusen ɣur Ṛebbi, ulac. Nekni kan nesɛa ayen ẓẓayen, Ṛebbi ulac ayen fessusen neɣ ayen yuɛren ɣur Ṛebbi subḥanahu. Kif kif, ayen yuɛren, ayen isehlen, kullec ɣur Ṛebbi subḥanahu kif kif. وما خلقكم وبعثكم إلا كنفس واحدة. 10 neɣ amelyar neɣ mačči kif kif akk ɣur Ṛebbi subḥanahu. Lɛebd jamais ad yeḥqer dduɛa. Yella umuḍin, d umuḍin i ssneɣ nekk. Ikundani ṭṭbib scientifiquement, avec tous mes respects la médecine. Nettqadar ṭṭib, nettqadar les médecins. Walakin acki tewweḍ lqaḍa u lqadar, ulac médecin, ulac chirurgien. إن الطبيب بطبه ودوائه لا يستطيع دفاع مقدور القضاء. ما للطبيب يموت بالداء الذي قد كان يبرئ مثله فيما مضى. هلك المداوي والمداوى ومن جلب الدواء وباعه ومن اشترى. ما للطبيب يموت بالداء الذي قد كان يبرئ فيما مضى. Cuf yiwen ṭṭbib-agi, yemmut s lehlak i yettdawa akken zik. Cka tawḍeḍ la limite, Sidi Ṛebbi subḥanahu xlaṣ. Wagi, il a été condamné 6 mois ad yemmet. Wagi d lɛebd i ssneɣ. Walakin d lɛebd yesɛan isem n lǧameɛ, iqeddec di lǧameɛ, ixeddem di lǧameɛ, izga i lǧameɛ, d axeddam i la mairie. Sma ixeddem-it akk, Allah ibarek. Smi Sidina ṭṭbib-agi irfed ifassen-is ar igenni. Ini-as: "A Ṛebbi, kečč i yesseḥluyen." Iruḥ ɣer ṭṭbib, yewwi-as le dossier, yiwen ṭṭbib akken diɣen ssneɣ. Yewwi-as un dossier, c'est un spécialiste, iwala le dossier-agi-nni, ṭṭbib-nni yenna-yas: "D ṣṣeḥ," yenna-yas, "scientifiquement, tu es condamné. Mais tarwiḥt deg ufus n Sidi Ṛebbi tella." Ṭṭbib-nni iɛawed ikemmel-as traitement, yettdawi-t. 6 mois, tagi-nni plus de 10 ans, yagi 10 snin yagi. Ad teẓrem acu ixeddem dduɛa, ideɛɛu. Ideɛɛu Sidi Ṛebbi subḥanahu. Ur yeqḍiɛ ara layas. Ɛeddan 6 wagguren, atan tura zemreɣ ad k-id-iniɣ 2010, aql-aɣ 2023. Lehlak iruḥ, lkunsir iruḥ, yuɣal xir n zik. Ini-as i Ṛebbi acuɣer. Jamais tqeḍɛeḍ layas i dduɛa. Ṛebbi subḥanahu yeqreb, ay atmaten. Ṛebbi subḥanahu ur yebɛid ara. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Ad wen-id-rnuɣ tayeḍ, lhidaya, ay atmaten, ur skiddib ara f iman-nneɣ. Newwi aɣbel n lmakla mi ɣlayet, y a pas de problème. Newwi aɣbel la crise, y a pas de problème. Newwi aɣbel les problèmes n tmurt, y a pas de problème. Ur neskiddib ara f iman-nneɣ. Newwi aɣbel imawlan-nneɣ ur ttẓallan ara. Ur newwi ara aɣbel. Yenna-d deg Ccix Saɛid yiwen wawal, yenna yeqqar ad yerḥem Ṛebbi win yemmuten yeǧǧa-d. Win yemmuten ur d-yeǧǧi ara, ur t-yerḥem Ṛebbi. Akka i qqaren. أقسم بالله. Ar iruḥ wergaz ar uẓekka, yenna-yas: "Ur k-yerḥem Ṛebbi a baba, xaṭer ur k-yeǧǧi." Wellah a ccix, ar iruḥ wergaz ar uẓekka, ar baba-s, yenna-yas: "Ur k-yerḥem Ṛebbi, ur yeǧǧiḍ ara." Anda tewweḍ teswiɛt? Mi wen-id-ḥkuɣ taqsiṭ-agi n dduɛa, acḥal i mazal a ccix? Très bien. Yiwen weqcic, aqcic, un gamin de 14 ans. Am igerdan-agi, Allah ibarek, imelḥanen. Irekkeɛ, yettẓalla. Baba-s ur yettẓalla ara. A baba, ruḥ ad tẓalleḍ. A baba, yerbeḥ a mmi, yerbeḥ a mmi. A baba, ruḥ ad tẓalleḍ. A baba, ddunit ur tettdum ara. A baba, flan yemmut. Yerbeḥ a mmi, yerbeḥ a mmi. Yiwen ubrid kan, sut mliḥ. Généralement, anwa i d-yettekkaren ar wegrud ma yettru? D tameṭṭut. Généralement d tameṭṭut. Akka ma aytmaten, akka lbaraka, d tameṭṭut, c'est logique. Ini-ak, argaz-agi yeṭṭes, tameṭṭut-nni teṭṭes. 3 n ṣṣbeḥ. أفشوا السلام وأطعموا الطعام وقوموا الليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. 2 n ṣṣbeḥ, tameṭṭut-nni tesla-d i mmi-s yettru. Acu akka? D argaz-nni, ruḥ wali mmi-m acu t-yuɣen, wali mmi-m acu t-yuɣen. Ur d-yekkir ara même pas. Tagi c'est une histoire véridique. Dduɛa. Tameṭṭut-nni tuzzel-d ar texxamt, tufa-d agrud yesǧed. 14 sna yesǧed i Sidi Ṛebbi. Tawenza-ines i lqaɛa. A Ṛebbi, hdu-d baba. A Ṛebbi, hdu-d baba. Tameṭṭut-nni tuɣal ar deffir. Tenna-yas: kker, kker. Mmi-k yehlek. Ha? Ruḥ, mmi-k yehlek, yehlek, il est malade. Mačči lehlak, ruḥ ad twaliḍ, yeɣli. Yewweḍ ɣer dinna, yufa tawenza i lqaɛa: a Ṛebbi, hdu-d baba. Yenna-yas: ad k-fkeɣ lɛahd i Ṛebbi. À partir n wass-agi ad bduɣ taṣalit. Dduɛa n ugrud n 14 sna. Ḥader ad tḥeqrem dduɛa. A win yettwalasen, dɛu Ṛebbi. A win yellan d ameɣbun, dɛu Ṛebbi. A win yesɛan ara tarwa, dɛu Ṛebbi. A win yesɛan mmi-s ur yettẓalla ara, dɛu-yas a Ṛebbi. A win yesɛan baba-s ur yettẓalla ara, dɛu Ṛebbi. ادعوني أستجب لكم. Ẓran d acu iḍerrun di dqiqa-agi tura, à l'instant. Tura, tura kan. Balak nekni aql-aɣ nettqeṣṣir, ur ɣ-id-tuqiɛ ara lmeɛna. Dqiqa-agi lmalayka seddaw n lɛerc wwin aɣbel-nneɣ. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذريتهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك الفوز العظيم. Ad yeɛfu Ṛebbi ddnub-nneɣ. Ad yester Ṛebbi leɛyub-nneɣ. Ad yawi Ṛebbi d ubrid n lewqam. Lmumnin, win yellan d ameɣbun, ad t-id-iɣit Ṛebbi. Win yellan d amuḍin, ad t-iseḥlu Ṛebbi. Win yellan di lxir, ad s-yernu Ṛebbi. Win yesɛan tarwa, ad s-iḥrez Ṛebbi. Win yesɛan ara, ad t-id-iɣit Ṛebbi. Ad iɣit Ṛebbi Ccix Lmulud. Ad iɣit Ṛebbi Ccix Lmulud. Ad iɣit Ṛebbi Ccix Lmulud d lmumnin. Tella yiwet tmeṭṭut, nnan-d ini-d isem-is, nniɣ-as ma d-iniɣ, nnan-d ini-d isem-is. Nettat i d-yennan, qqaren-as Faṭima, azekka meskint ad texdem ɛamaliya lǧiraḥiya, tetteddu ɣer lbluk, tefka-d lweɛda i lǧameɛ, ad tt-icfu Ṛebbi. Ad tt-icfu Ṛebbi. Ad tt-icfu Ṛebbi. Ad icfu Ṛebbi imuḍan. Ad icfu Ṛebbi ulawen-nneɣ. Ad ikkes Ṛebbi lɣir deg wulawen. Ad yawi Ṛebbi d ubrid n ṭṭaɛa. Ad ɣ-iḍebbet Ṛebbi ɣef la ilaha illa Allah Muḥemmed Rasul Allah. Ccix Saɛid, ass-agi iruḥ ɣer lɛemra. Ncallah ad nečč am lmumnin, ad ruḥen ẓayrin nayrin, ncallah. Ad d-uɣalen menwurin, ad yawi Ṛebbi d ubrid n lewqam, ad wen-yefk Ṛebbi sser di sser, d talaba n sser, ma uxma lḥemdullah, ma ḍelmeɣ astaɣfirullah, awal i werda, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, barakallahu fikum.